Oke, assalamualaikum dulur-dulur. Hari ini kita mikat lagi, bolang lagi. Cuman spotnya agak ekstrim. Musim hujan juga, jadi takut kepleset, lur. Langsung aja gaskeun, semoga terhibur, dulur-dulur. Aduh, pada ngilang semua BL-nya, lur. Udahlah, kita sudahi saja sampai di sini dulu. Semoga terhibur. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya dulu. Terima kasih banyak.